Yadiastun pemerintah sampun ngicén genah majeng anak istri nyarengin pamargin politik, nanging panyarengan anak istri Bali ring widang politik kantos mangkin kantun karasayang kirang. Silih tunggil wiwilanipun santukan anak istri Bali akéhan uleng ring swagiranipun pinaka ibu rumah tangga. Panyarengan anak istri Bali ring widang politik kajantenang kantun kirang, yadiastun pemerintah malarapan antuk undang-undang sampun ngicén galah ageng. Bendahara DPC Partai Demokrat Gianyar, Pande Istri Maharani Prima Dewi, nureksain, wénten makudang-kudang parindikan sané ngawinang anak istri ring Bali nénten ageng kedehipun nelebang widang politik. Sakadi éling ring swaginan utama pinaka ibu rumah tangga. Napi malih ring kawéntenan fisik taler dados pialang, santukan tiosan ring jinah, kapradnyanan saha kakuatan fisik majanten kabuatang ring parikrama politik sané wénten. Manut politikus saking Gianyar puniki, SDM anak istri Bali kawéntenanipun imbang sareng sané lanang. Nah, tentunya juga sekarang bukan artinya kita mau mengedepankan persaingan antar gender, bukan seperti itu. Yang saya harapkan itu adalah adanya kesetaraan dalam akses, dalam peluang dan kesempatan yang diberikan untuk kami kaum perempuan boleh ikut terjun dalam dunia politik. Sehingga, apa namanya, daya pikir kami, daya juang kami, kemampuan dan, apa, keahlian kami dapat memberikan kontribusi bagi pembangunan di daerah, seperti itu. Yadiastun panyarenganipun durung ageng, nanging sampun wénten anak istri Bali sané sampun mapikolih sajeroning nelebang widang politik. Sakadi kawéntenan kepala daerah sané sampun wénten anak istri, sakadi ring Kabupatén Tabanan wiadin Karangasem. Trimaja, Bali TV.